Ito. Pantoro to. Kalapag lang. Para-strain Willie. Tapos ako dito ah. Kukuha siya sa. Sa isip ko lang toro nila. Okay, toro lang muna ulit. Toro lang. Wala silang restrain ha. Kuha tayo pagkatapos. Okay, tara. 1. Go, balat. Balat, patay mo. Gate mo na, gate. Para-press muna ah. Tara. Baw. Sa akin ah. Inanan. Reso agad. Reso. Reso pre. Saan? Nasaan? Sila lang. Pili. Joben, di ka sasalita, Joben ha. Oh, sorry. 2 towers. 2 towers. 1. Go, balat. Strain ako ng Willie. Yeah, tara, basag tara. Kaya nasa loob ng toro natin, tara. 1. Go, balat. Banat ka rin pa. Next one, Balat. balat. Belo ko muna siya. Belo mo natin. Balat na. Okay, balat na. Next one, balat. Down. Okay, next one. Tara, ang atake si Sebastian lahat. Dali, yung blue. Blue tayo lang, blue. Tira din pa. Okay. Tara. Go. Down. Okay, next. Tira. Pre, hindi ka talaga sasalita, pre. Sorry. My bad, pare. Focus. Chowder. Sa kanya, pare. Pasok na naman kayo, assassins sa content.